Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Vaute ni 19 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Hakha khuapi ah sac nih chungkhar cazin an lak. Hakha peng khuate cheukhat ah uico zawtnak a chuak i tam ngai an thi cang. Malsawm khua ah tualchung mi hna nih thenhhlimhnak an tuah lio ah bomb hmanhmi voihnih tiang a puak. Mindat khuapi ah bomb i lamhsualnak in tualchung mi pakhat cu a ke khatlei a bul. KIA nih ni 11 chung kahdohnak an tuahmi ah sac sakhan 30 leng an lak i ralhrang chungtel 300 leng an tlaih hna. India Navy nih Somali rili cung mifir hna nih an tlaihkhihmi hna Myanmar pakua an chanhchuah hna timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Hakha khuapi ah sac nih chungkhar cazin an lak. Chin ramkulh Hakha khuapi ah sac ralhrang le an kuttang pawl nih 2024 mah ni 18 ah chungkhar cazin an lak i tualchung mi hna cu thinphang in kan um tiah tualchung mi cheukhat nih an chim. Zing suimilam 10 hrawng ah Hakha khuapi Cherry lamlei cu sac ralhrang nih chungkhar min cazin an lak i chun suimilam 12 hnu hrawng ah AYA lamthlang lei ah hmunhma an lak ṭhan caah thinphang ngai in kan um hna. Zungkai, sianginn kai le i chawhvah zong kan ngamh lo tiah tualchung mi pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Cu pinah Hakha khuapi Dawrhlun sang lei ah meithal puahkeh thawng a thang ngai tiah theih si. Hakha peng khuate cheukhat ah uico zawtnak a chuak i tam ngai an thi cang. Chin ramkulh Hakha peng Hrawngvun khua le a kiangkap khua cheukhat ah uico zawtnak a chuak i tam ngai an thi cang tiah tualchung mi hna sin in kan theih. A luancia 2024 mah ni hra hrawng in Hakha peng Hrawngvun khua le a kiangkap khua hna ah uico zawtnak pulrai aa thawk i tam ngai an thi cang. Uico nganmi si loin thla nga thla ruk in a tanglei hi an zaw hna i nikhat nihnih an kuah manh hlan ah an thi colh. A rang ngaingai, an luak an luak i an ek ah thi aa cawh tiah mah ni 18 ah tualchung mi pakhat nih Lungmali Post ah a chim. A zawmi uico pawl cu damlo an i thawk bak in naidem an kawl i ti chung hna ah an i chiah. Uai nawn in an um i an thi colh. Tam ngai an thi cang tiah a chim chap. Cu pinah Hakha peng Malsawm khua zong ah uico zawtnak in a thimi an tam ngai ve cang tiah theih si. Malsawm khuami pakhat zong nih kan khua ah uico zawtnak aa thawk hi zarhkhat hrawng a si ve cang. An luak an luak. Caan sau an zawt hmanh hlan ah an thi colh. Atu 2024 mah ni 18 tiang ah pali panga nak tlawm lo an thi cang tiah Lungmali Post ah a chim ve. Malsawm khua ah tualchung mi hna nih thianhhlimhnak an tuah lio ah bomb hmanhmi voihnih tiang a puak. Chin ramkulh Hakha peng Malsawm khua ah tualchung mi hna nih 2024 mah ni 18 ah meiral in an him khawh nakhnga pawngkam thianhhlimhnak an tuah lio ah bomb hmanhmi voihnih tiang a puak tiah tualchung mi hna sin in kan theih. Malsawm khua cu meiral in a him khawh nakhnga khuami hna nih tlangrian kan ṭuan i thianhhlimhnak kan tuah. Pawngkam hnawm kan duah lio zing suimilam hleikhat le cheu tluk ah bomb an hmanhmi voihnih tiang a puak. Bomb puahkehnak ruangah tualchung mi nunnak liammi le hliamhma tuarmi kan um hraw lo. Pathian thawngin kan him dih tiah tualchung mi pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Atu bantukin a puakmi bomb pawl hi sac ralhrang nih an hmanhmi a si lai. A luancia 2023 May thla hrawng ah mizapi ralkap hna le sac ralhrang karlak ah kahdohnak fak ngai in a rak chuak tiah a chim chap. Mindat khuapi ah bomb i lamhsualnak in tualchung mi pakhat cu a ke khatlei a bul. Chin ramkulh Mindat khuapi nichuahlei hmun um Thlamual le Baute khua karlak ah dum a kalmi tualchung mi pa pakhat cu 2024 March ni 17 zing suimilam 10 tluk ah vawlei phummi bomb aa lamhsual i a ke khatlei a bul tiah theih a si. Sac ralhrang nih an hmanmi bomb lamhsualnak in a ke khatlei a bulmi tualchungmi pa pakhat cu thlopbul ding in Mindat khuapi um sii-inn ah an kalpi kho rih lo tiah tualchungmi pakhat nih a social network ah a tarlangh. Vawlei phummi bomb lamhsualnak in nunnak liammi le hliamhma tuarmi an tamnak hmun lakah Mindat khuapi zong aa tel. A luanciami mah ni 15 zong ah sac ralhrang nih Mindat peng chungah cunglei kahdohnak a tuahmi ruangah tualchungmi nufa hna nunnak a liam i minung pali nih hliamhma an tuar tiah theih a si. KIA nih ni 11 chung kahdohnak an tuahmi ah sac sakhan 30 leng an lak i ralhrang chungtel 300 leng an tlaih hna. Kachin ramkulh ah KIA hruaimi ṭangṭi phu hna nih 2024 mah ni 7 thawk in kahdohnak an tuah i mah ni 18 tiang ah sac ralhrang le an kuttang palik sakhan 30 leng an lak khawh pinah ralhrang chungtel 300 leng an tlaih hna tiah Kachin ralkap KIA thonglaknak hrampi nih a chim. 2024 mah ni 17 ah sac ralhrang sakhan pasarih an lak khawh. Mah ni 18 zing zong ah sac ralhrang sakhan pakua an lak khawh chap. Mah ni sarih in kahdohnak operation an thawk i ni 11 chungah ralhrang sakhan 30 leng an lak khawh cang pinah sac ralhrang chungtel 300 leng zong an tlaih cang hna tiah a chim. Kale kahdohnak ah mizapi ralkap pahnih nunnak a liam. Mizapi ralkap nih sac ralhrang 148 an tlaih hna. Mah ni 16 2024 Sagaing ramṭhen Kale pengkomh le Chinram ramri kahdohnak ah sac ralhrang paruk an thi. Midang panga nih hliam an tuar. Hriamnam 19 an lak. Mizapi ralkap pahnih nih ram le miphun caah nunnak an pek tiah theih si. Mizapi ralkap ṭangṭi phufonh hna nih Cangṭaih khua ah umhmun khuarmi sac ralhrang 27, Pyusawṭhi 59 le Aungminta khua ah ummi sac ralhrang 22, Pyusawṭhi 40 hna cu an tlaihkhih hna tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Mah ni 16 2024 Kale kahdohnak operation chungah Kale PDF in TV Nangkhuang Khai kum 24 mi nih ram le miphun caah nunnak a pek. A ruak hi a chuahsemnak khua ah mah ni 17 zanlei suimilam 3 ah vuiliam a si tiah an langhter. Rateṭang um sac Battalion 3 cu AA nih an lak chap i khuapi pakua an lak khawh cang. Rakhine ramkulh Rateṭang peng um sac ralhrang Battalion 3 cu tlamtling tein an lak khawh chap i Rakhine ralkap AA nih khuapi pakua an lak khawh cang tiah theih si. 2024 mah ni 17 zanlei suimilam 4 tluk ah Rateṭang khuapi hrambun Battalion hna simi Khamaya 536, 537 le 538 Battalion pathum hna cu Rakhine ralkap AA nih tlamtling tein an lak khawh cangnak kong sac ralhrang nih hriamngan cunglei le tanglei in an kah bawmh hna nain AA nih atu bantuk in an lak khawh hnanak kong cu kahdohnak hmun thonglaknak hrampi nih a chim. Rateṭaung sakhan pathum in sac ralhrang thazaang 200 hrawng cu ralhrang tilawng pawl in an zaam i sac ralhrang nih hramhram in training an pekmi hna Muslim ruak cheukhat, sac ralhrang thimi ruak pawl, hriamthil pawl le ralthuam pawl zong an lak chih khawh tiah theih a si. Rakhine ralkap AA nih Palawa peng Chauhtaw Myo-u Minbya Pauktaw, Mepung peng Pona Cun, Yambe peng le Rateṭaung peng hna cu an kahdoh i an lak khawh hna caah AA nih khuapi pakua an lak khawh cang tiah theih a si. Thanglang phu sakhan in Pyituhsit pakhat cu Puta-O PDF sin ah hriamnam he aa fonh. Kachin ramkulh Puta-O peng Thanglang phu hmunram Khanglang phu Pyituhsit sakhan in minung pakhat cu Puta-O PDF sin ah hriamnam he aa fonh tiah theih a si. Mah ni 18 zinglei ah Khanglang phu hmunram Ocean khua in kum 59 a simi Pyituhsit pakhat cu mipi leiṭang in dothlennak tuah ka duh cang tiah hriamnam he Puta-O PDF sin ah aa fonh tiah Puta-O PDF ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Khanglam phu Pyituhsit sakhan ah hin sac ralhrang thazaang 30 tluk an um i chuah a duhmi minung 20 hrawng an um rih nain kahdohnak a fah liopi a si caah brigade lei an kuat hna lio a si i an chuak kho rih lo tiah Puta-O PDF sin aa fonhmi ralkap nih cun a chim. Atu bantuk in mipi leikap ah cang in ralṭha tein an sakhan a chuahtakmi ralkap cu lunglawm tein kan don i a tangmi pawl zong a caan um lio te ah kan sin ah rak i fonh u tiah Puta-O PDF nih an thanh. Saw khuapi ah sac ralhrang kuttang palik pahnih hriamnam tling he Gangaw Battalion sin ah an i fonh. Magway ramṭhen Saw khuapi ah sac ralhrang pahnih cu meithal he mizapi ralkap sin ah an i fonh tiah Gangaw pengkomh Battalion pathum sin in kan theih. Mah ning ah 2024 ah sac ralhrang kuttang palik Pakasa 25 chung in captain pakhat zong hriamnam tling he Gangaw pengkomh Battalion pathum sin ah aa fonh tiah theih si. Cu bantuk ṭhiam in February ni 11 2024 zong ah Saw peng sac ralhrang kuttang palik sakhan in palik pakhat cu Gangaw pengkomh Battalion pathum sin ah MA2 meithal zunkhat le hriamnam dang he aa fonh tiah theih si. Kalaymyo peng kahdohnak ah sac ralhrang bawizik pakhat tel in minung pariat an thi i hriamnam tampi zong an lak khawh. Sagaing ramṭhen Kalay peng ah sac ralhrang pawl cu PDF tangti pakhat hna nih an kahdoh hna i ralhrang pariat an thi pinah hriamnam tampi zong an lak khawh tiah theih a si. Mah ni 16 ah Kalay peng Kalaymyo khua pawng ah sac ralhrang le Kalay pengkomh PDF tangti phufonh kar kaphnih kahdohnak a fak i Kalaymyo Special Operation Battalion 2 6, Kalay peng Pakapha, CDF KKG, RKDF, RCDF, EFDF, HNB le Dangtuayaza hna i bawm in Pyusawṭhi khua a simi Aungminta khua le Cangtaih khua cu an kahdoh hna i Cangtaih khua an lak khawh tiah theih a si. Kalay peng Aungminta khua ahhin sac ralhrang bawizik Caw Lim Mang hruaimi ralhrang thazaang 22 le Pyusawṭhi thazaang 40 tluk an um i Cangtaih khua zongah Pyutanh hruaimi ralhrang thazaang 27 le Pyusawṭhi thazaang 59 tluk an um ve. Kahdohnak chungah sac ralhrang paruk an thi i minung panga nih hliam an tuar pinah MA15, MA10, RPG-7 tal in hriamfa 17, kuan 1300, bomb 10 leng, kuan bawm 30 leng le a dang ral hriamthil pawl zong an lak khawh. PDF lei in minung pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek ve tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in Kantaya khua lei ah rallam a sialmi Battalion 22 in sac ralhrang le Pyusawṭhi thazaang 130 tuk cu Special Operation Battalion 2 5, Kale pengkomh Battalion 2 4 5 le Drone Team, Kale peng Pakapha, RKDF, HNB, EFDF, S2UG, GRF, TCDF le Dangtuayaza hna i bawm in an kahdoh hna i sac ralhrang bawizik pakhat le lieutenant pakhat an thi pinah meithal zun hnih, MA kuan 17 le kuanbawm pahnih an lak khawh tiah theih a si. Minpia sac cunglei bomb-thlak hnawhnak in Rohingya 23 an thi, 60 leng nih hliam an tuar. Mah ni 18 2024 zing suimilam pakhat tluk ah Rakhine ramkulh Minpia peng Tara Rohingya khua cu sac ralhrang nih cunglei in bomb an thlak hnawh hna caah Rohingya minung 23 an thi. Midang 60 leng nih hliam an tuar tiah tualchung mi hna nih an chim. Tualchung mizapi an i hngilh kar ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb pakhat an thlak hnawh hna tiah tualchung mi pakhat nih RFA ah a chim. Ngakchia le upa tal in a hmun ah minung 23 an thi. Midang 60 leng nih hliam an tuar tiah kan theih. Tada Rohingya khua hi inn 300 leng minung 2000 tluk khuasaknak hmun a si i Minpia khuapi in meng thum tluk aa hlatnak hmun ah ummi a si tiah an langhter. United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs UNOCHA nih mah ni thum 2024 tiang a khawmhsawt khawhmi cazin ah Rakhine ramkulh chung sac cunglei hriamngan kahnak in tualchungmi 170 leng an thi cang. Midang 400 nak tlawm lo nih hliam an tuar tiah a langhter. Labaran peng kahdohnak ah sac ralhrang paruk an thi. Bago ramṭhen Labadan peng Ṭhanpi Chang khua pawng kahdohnak ah sac ralhrang paruk an thi tiah theih a si. Mah ni 16 zinglei suimilam 11 le cheu tluk ah Labadan peng Ṭhanpi Chang khua le Bago Yumah kar ah rallam a sialmi sac ralhrang hna le Tayawadi Garuda phu he minute 30 chung an i kap. Kahdohnak chungah sac ralhrang paruk an thi i hliamtuarmi zong an um. Mipi ralkap vialte an him dih tiah Tayawadi pengkomh PDF ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatip Media ah a chim. Atu bantuk kahdohnak hi Tayawadi Garuda phu nih Pagu ramṭhen Nanthei Aung Operation min in an kahdohmi hna a si tiah theih a si. Tanse peng ah sac ralhrang nih vanlawng in bomb an thlak caah mipi pakhat a nunnak a liam i pasarih nih hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Tanse peng nitlaklei Innyua khua cu sac ralhrang nih vanlawng in bomb an thlak caah mipi pakhat a nunnak a liam i minung pasarih nih hliam an tuar tiah theih a si. Mah ni 17 chun hrawng ah Tanse peng nitlaklei Innyua khua le a kiangkap hna cu sac ralhrang nih kahdohnak um loin vanlawng in bomb voi sarih an thlak caah U Thung Wai a nunnak a liam i phungki pakhat tal in pa pahra nih hliam an tuar. Cun phungki sianginn le mipi inn pawl zong an rawk tiah khuami hna sin in theih a si. Sac ralhrang nih uknak an lak thawk in January 31 2024 tiang Myanmar ram chungah vanlawng le hriamngan kahnak in mipi 1429 an nunnak a liam cang i 2641 nih hliam an tuar cang tiah RFA nih an langhter. Kalaymyo Irrigation Office le Forest Department an kang. Sagaing ramṭhen Kalaymyo Taungzalat sang hmunram pasarih ah a ummi Irrigation Office le Forest Department an kang tiah theih a si. Mah ni 17 zan suimilam 8 hrawng ah Kalaymyo Taungzalat sang hmunram pasarih ah a ummi Irrigation Office le Forest Department cu an kang i meithat phu an rat lo caah cuka sang ummi mipi hna nih an hnih tiah Taungzalat sang ummi mipi pakhat nih a chim. Atu bantuk meikanghnak kong he pehtlai in meithat phu pawl phone an chawnh hna nain cunglei nih nawl a kan pek lawngah kan ra kho lai an ti tiah tualchung mi hna sin in theih a si. Tamu ah rithaisii tonghnak in mi zeiti theih lomi ruak pakhat an hmuh. Sagaing ramṭhen Tamu khuapi um Bonaiwin lamkam ramlak hmun pakhat ah rithaisii tonghnak in a thimi pa pakhat ruak cu 2024 mah ni 16 zanlei suimilam 6 tluk ah an hmuh tiah theih a si. India Myanmar ramri um Bonaiwin lamkam ramlak hmun pakhat ah ritnak sivai a tawngmi hna nih CNE chunh tawnnak thlam pakhat chungah rithaisii tonghnak in mi zeiti theih lomi pa pakhat cu a ruak in an hmuh i Tamu khuapi chiatṭha zohkhenhtu phu nih a ruak an hlawm tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Mahka hmun ah hin ritnak sivai tongh ruangah mi zeiti theih lo a thimi ruak an hmuh lengmang hna tiah theih a si. Yeu khuapi penguk zung ah tonbiaruahnak ngeimi sac le cozah rianṭuantu cheukhat drone in bomb an thlak hnawh hna i pathum an thi. Sagaing ramṭhen Ye-U khuapi penguk zung ah tonbiaruahnak ngeimi sac ralhrang le cozah rianṭuantu cheukhat hna cu drone in bomb an thlak hnawh hna caah pathum an thi tiah Shebo pengkomh Battalion 14 le Ye-U PDF chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Mah ni 17 2024 zanlei suimilam 12:45 tluk ah Ye-U khuapi penguk zung ah upadi ning in sac ralhrang luhnak kalpi ding in ceihmainak ngeimi sac ralhrang le cozah rianṭuantu cheukhat hna cu Shebo pengkomh Battalion 14 Ye-U PDF nih drone pahnih hmang in bomb pali an thlak hnawh hna caah sac ralhrang chungtel pathum an thi, hliamtuar tampi an um tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in mah ni 15 2024 zing suimilam 9:35 tluk ah Ye-U khuapi penguk zung ah tonbiaruahnak ngeimi sac ralhrang hna zong Shebo pengkomh Battalion 14 Ye-U PDF nih drone pathum hmang in bomb pathum an thlak hnawh hna caah sac ralhrang pathum an thi tiah theih a si. India Navy nih Somali rili cung mifir hna nih an tlaihkhihmi hna Myanmar pakua an chanchuah hna. Somali rili cung mifir hna nih an tlaihkhihmi hna Myanmar pakua telchih in minung 17 MV Ruen tilawng hmang in an kalpimi hna cu India Navy nih an chanchuah hna tiah theih a si. Suimilam pali chung tluk mifir hna kut chungin chanchuah kahdohnak ahhin Myanmar mi tilawng khaltu pakua, Bulgaria mi pasarih le Angola mi pakhat India Navy nih an chanchuah hna tiah an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.